Auto philmani patimungo auto bai sepjagwi thwikha khoroksa haino hai auto driver. Patimung swrang salni phung damchuku jorao Monorbuk Ramnagar amchaio auto philwi thwikha auto driver Satyajit Mojumdar mungwi bisi 35 umorni sikla. Lama hamyani bagwino khailo kwlaiwi o patimung patio hwnwi salaikha auto chaloknairok. Puila bono auto philma ulono Belonia saknainogo tubujago, ulo saknainirok thwikha hwnwi saklai rwo. Satyajit Mojumdarni mungsa jagao thwi kokmani eba dukhu mansukmani kwrwi, phiyaba malkhung bai sepjagwino langma sasolangmani koktwma. Patithai thangsoikha MLA Dipankar Sen tai kaka koko Satyajit Mojumdarni nukhungni borok kha sajakkha tei khairokma yapharlaikha auto chaloknai bodol. খালি গাড়ি আর ওই প্যাসেঞ্জার একজন আছে, ওই পলাশের ভাই। বাড়ির যার এই আশিসতলা বাড়ির সামনে অ্যাক্সিডেন্ট। দুরুম করে আওয়াজ হয়েছে, দৌড়ে আইরে ওই এতারা মা ভাই না তিনজন আছিল, আমি সব মহিলা টহিলা সব আলবাটো আলগা ধরে দেখছে, এরা অটো তলের বাইর করছে। এতটুকু। এরপরে সঙ্গে সঙ্গে আমার গাড়ি আছিল, লগে লগে বিলোনিয়া হসপিটাল লই যাইছে। যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, হেও আছিল। এরপরে হে নার্ভাস হয়ে ভয় পাইছে না কিতা, দুরুম করে এরা পড়ে গেছে। এরপরে হেরে লই এরে টানাটানি করি এরা আমরা দুজন। এরপরে ওখানে এসে বাড়ির লোক দূর আগে দিই, এতটুকু। এরার বাড়ি এসে মধ্যপাড়া, সত্যজিৎ মজুমদার নাম, মারা গেছে।